Toast TV. Spill the tea, yake spill. Bathi badimo baxabanisileyo. Wenzeni wena? Andenzanga nto. Kaloku uPhesi ne bendimile noDudu izolo wafika wacela inamba phambi kwabantu namshiya kanjalo. Ha. Qale apho ke ngoku. Then ugyalo. Hayi masiwe sana. Yo. Hawu lo xuthela abantu. Hayibo. Ngena phela. Yes, athule bana ntina. Ngenaphi? Ngena endaweni, ngena endaweni. Naku babyface. Naku babyface. Naku. Please boy. Indaba zakhe lo. Sofuna indaba. Kawahambe man. Botyi rice. Ahambe. Wena buxuthela abantu. Hamba. Iyadika lo. Oh wow. So nyathi ndudude bayithetha. Hayi. Awunanyani thula. Overheat. Uvile kuba kuthiwa uzinqima lo mama kaBabyface embile lahle uBabyface kade benomama ofana njengosaye hayibo sokutsho noba ligweja hayibo tshomnyama hayibo zintloni sisi hayibo yeah sisayen sizinqimala sizumala phansi ngexa babe nefoni ngenifota ngoku andazi banditshele ngefoni yam hayibo Oh my God. ingabe nguwe lo oh uphi nguwe nyani hayibo sisayen hayibo ndisifeyisa nababo kutsho wena mama kaBabyface ibe nyani awungomamakhe ewe uBabyface wezebana ubhizinekwesina kwesitayita sangezelweni wathi hey ake sakutsho umama ke uthenga niyafana nani nje anifani banzima noba ahlambe bakokwam uyafeyika fake it to make it Babyface uyafeyika tshomi yam leya tshomi yam anabhongo lathi izinto ebendenza zona andithule hayi sisayena mfundi sizinqimali afundi izinto ezininzi mani afundi izinto ezininzi incedasayabo kwenzeka into ngusayena uthini ebhekile uyagula hayibo useyilwe besenza laa dance yakubhitile ngoku uzintloni sayena mandihambe sizinqimala uzawuphinde phinde funeka laa ikulaa nto yagoleya izabusenzeka ngezandla mfuna uba baya ame ndiyokubukela phani bathi funa ewe sisizakubona ewe ndivukula umntu ubhekayo Ungaphendule. Ndithi ndiqheleka. Hayibo. Awuqala ngibani? Hayibo ndiyadijeza naphela imahindra emaquza. Atsho ubhitya nobhitya apha sana. Andijanga mna nam ujonge wena. Hayibo sana ukujonga njengeni uba ungakanani ngathi umcimbi wamatshisi ngaba. Yho hayi. Yabala. Kanlo sanjani. Tuyabala ngama bala. Yabala. Hayi mzala bona bethu nana. Ayinona uzinqimala ngumaka Babyface.
Senda banar man. Se baby face. Dole ngivayo. Chawe na mama uzimal pat tantanga. Yes. But bathi abantu nje umama wakho nje. Ayindiyenza ngoku. Kathi sizoyiqonda. Sibiza wonke umuntu, sibuze lo zingumalo uthetha ngayo. Yebo guys, nangisho myami ubaby face guy 1. Sema mkhathi uqala lento ba ukubitrend lento bakha TikTok utsho uzinqumala kumama wakhe. Thetha cho. Yes! Ewe, Why kuthiwa uzinqumala kumama wakho? ufuna ukwenza inamba sikabantu. Hayi Ghost. Ewe, Uyelake ewe. 3, 2. Come on.